เฮ้ยกดเต็มจอไม่ได้เลยวะนี่เรามาไลฟ์สดกันแล้วกันสวัสดีครับผมว่าไงครับทุกคนไองานนี้มันจะนานแค่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูตารางในเว็บก่อนงานนี้มันกี่ชั่วโมงวะเนี่ยกดดูตรงไหนวะหน้าตาเปลี่ยนเว็บไซต์ใหม่ซะด้วยนี่ไหนตารางเงินไหนอันนี้ไงชั่วโมงหนึ่งโอเค1 ชั่วโมงภาคกูซักเสร็จพอดีอันเดอร์จิน 5.4 สนิคพีกอะโอ้มันต่อเลยนี่หว่าที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรอันนี้ก็น่าสนใจแต่แม่งตี 1:30โอ้ my god นี่ Fortnite นาไนท์อันเดอร์จิน 5.4 สนิคพีกมันมีสนิคพีกหลายฟีเจอร์เหรออันนี้มันไม่ไหวละPM เหรอเดี๋ยวนะนี่มันคนละเวลากับกูนี่หว่าก่อนนะถ้ามันเริ่ม5 ทุ่มมันบวกไปอันนี้คือ PM ของเราเป็น PM มันเป็น AM 13 ชั่วโมงอ่ะไป13 ชั่วโมงเพลงดับซะแล้วมีเพลงอะไรเปิดได้บ้างงานนี้เน้นโชว์ระบบ Unreal Engine ใช่ครับเป็นคือมารอดูว่า Epic Game เขาจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ให้กับ Unreal Engine บ้างผมรอดูอยู่อยากรู้ว่ามีอะไรใหม่ๆมานำเสนอแต่ว่าสำหรับ Indie Developer คงไม่ได้ใช้หรอกผมว่านะมันเป็นฟีเจอร์พวกแบบล้ำๆที่มันเกินขอบเขตอาจจะเป็นแบบที่ต้องใช้เวลาเรียนรู้เยอะแต่อยากรู้ไว้ก่อนว่าเขามีอะไรเด็ดทีเด็ดมาโชว์บ้างซื้อขนมมากินรอแล้วงานยังไม่เริ่มเลยคือมันจะไม่ใช่งานโชว์เกมนะมันเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานที่เน้นไปทางเกม developer มากกว่าฝั่งเกมเมอร์อาจจะไม่มีอะไรที่น่าสนใจหรอกนะผมว่านะแต่ว่าฝั่ง developer นั้นน่าจะว้าวอยู่โดยเฉพาะคนที่ใช้เร็วจริงคนดูเยอะใช้ได้เนี่ยขนาดเป็นงานที่เน้นไปทางเกม development ซะส่วนใหญ่ด้วยนะจะ 5,000 คนเลยเนี่ยนับว่าคนสนใจUnreal Engineไม่ใช่น้อยใกล้แล้วจะปิดไอ้นี่กันไอแท็บนี่มันปิดแล้วเนี่ยอันนี้ไงโอเค welcome incoming stay tuned มันจะมีเข้าดาวน์อีก15 นาทีเปล่าวะเหมือนเห็นตารางมันมีเข้าดาวน์15 นาทีนะถ้ามีเข้าดาวน์อีกกูทำอะไรต่อดีวะเนี่ย
สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาดูคืนนี้นะฮะไม่คิดว่าจะมีคนมาอะไรนะสนใจเรียวจินด้วยIGN ก็ฉายเลยแสดงว่ามีอะไรเด็ดๆโชว์แน่นอนเลย IGN ยังฉายเลยอีก15 นาทีจริงด้วยทำอะไรรอดีแชทอีก15 นาทีจริงด้วยแฮะแต่เห็นตัวอย่างนะก้อนบอลสปาร์กิ้งซีโร่ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวเขาดูดีกว่าไงก็มันก็รอมันอีก15 นาทีเนาะนั่งดูแต่กันนั่งดูอะไรในอื่นก่อนแล้วกันนักบอลสปาร์กิ้งซีโร่พูดถึงแล้วเศร้านะอาจารย์โทริยามะแกก็เสียชีวิตไปเรียบร้อยละคืออันนี้ก็ไหนมานั่งคุยดีกว่าเพราะว่าแต่กันบอลนี่ถือว่าเป็นผมว่าน่าจะเป็นการ์ตูนวัยเด็กของน่าจะเกือบทุกคนอะวัยแบบว่ารุ่นกับรุ่นเดียวกับผมนะแบบว่ารุ่นก็เกือบ30แล้วนะน่าจะโตมาอาจจะ30 บวกด้วยแหละคงโตมากับกันบอลเป็นวัยเด็กของใครหลายคนก็อ่านแล้วก็รู้สึกกระเทือนใจอยู่นะเนี่ยก็มีอิทธิพลต่อชีวิตหลายๆคนเยอะอยู่กับกันบอลต่อให้โตมาแล้วผมรู้สึกว่ามันดูแล้วไม่ค่อยสนุกก็เหอะแต่ตอนเด็กนี่สนุกมากเลยลองแต่อาเรียวดูแต่ไม่ใช่แนว 2D เลยคืออาเรียวใช้ทำ 2D ก็ได้นะแต่ว่านั่นแหละเมนหลักมันคือ 2D เนาะถ้า 2D ก็ Unity จะดีกว่าคิดถึงมากคือเกมเพย์2มันมีกันบอลภาคบูโดไคเทคาชินี่แหละมีสัก 2-3 ภาคเลยมั้งในเพย์2ผมเป็นเกมแบบว่าทำลายจอยมันคือเกมทำลายจอยที่แท้จริงยิ่งมันช้าสู้โอ้โหสไปค์คันซอฟเหรอ皆さんこんにちはドラゴンボールスパーキングゼロのメインプロデューサーの古谷と申します。GDC เหรอ本日はよろしくお願いします。先ほど皆様に見ていただいたのは昨年12月のゲームアワードで正式มาดูซับมอรี่ก่อนล่ะมีอะไรบ้างมีเมื่อแกนโลเคนเซอร์พอไว้โซลิด 2.5D ซินิมาติก 2.5D ซินิมาติกเหรอแมนชิ่งนาราทีฟฟีเจอร์ใหม่ไหนแนะนำนั่งอ่านนี่ดีกว่า Music Valley มันเกี่ยวอะไรกับ Engine มัน 6 Hour Music เกม Stray God เหรอคัดดาวด้วยช่างภาพใช่บูปินกันเหรอนี่แจ็คแบ็กวะเนี่ยแจ็คแบ็กแน่เสียงมันเบาเหรออันนี้ใช้ในอันนี้คืออะไรวินจิที่ใช้ในฟิล์มงั้นเหรอมาไกลเนี่ยFortnite คือไม่น่าเชื่อนะว่ากราฟิกมันกราฟิกระดับนี้คือเป็นกราฟิกแบบเรียลไทม์ได้ละไม่น่าเชื่อตอนเพย์ 1นี่แม่งมองว่าภาพสวยเลยวะเนี่ยโอ้โหมันคือกระดอนที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเอาเหรอไม่อันนี้มันไม่ใช่ของกรอดใช่ไหมมันชื่อ Engine DG Develop เลยเหรอเดี๋ยวลองเสิร์ชดูหน่อยดิมาเสิร์ชดีกว่าไม่เคยได้ยินชื่อ Engine นี้เลย G Develop มันไม่มี 3D ป่ะเดี๋ยว
ไปดูเกมที่ใช้Korean Indie ไหนนี้อ๋อเป็นเกมมือถือ 2D หมดเลยเนาะไม่ใช่ 3D เกมก็มาใช้เยอะแล้วเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินชื่อเหมือนกันนะอาจจะว่าผมไม่ได้ตามตลาดเกมมือถือนะอ๋อ pricing เนี่ยดูราคาหน่อยสิ How be your first game Android ฮะทำไม pricing ถูกมากคู่แข่งตรง Construct เลยอ๋อHow be iOS ด้วย11 ดอลมันถูกจังอ่ะอันนี้ Professional มีอะไรอ่ะ Support Channel อันนี้เด็ดคาวโปรเจกต์ Free Access One Pack State Pack per month อ๋อ Billing Invoice Available ฮะถือว่าแพงไม่แพงนะเนี่ยน่าจะเป็นเอนจินสายมือถืออะ เดี๋ยวนี้มันคนทำหนังจากเรเวนจินเริ่มเยอะเลยแต่ว่ามันส่วนใหญ่จะเป็นหนังสั้นนะรอดูแบบว่าหนังจริงๆที่ทำจากเรเวนจินน่ะในอนาคตได้เป็นไปได้จริงๆมันเป็นไปได้แหละแต่ว่ายังไม่มีใครทำโฆษณา Fortnite ไม่มีเกมไหนที่ Fortnite ทำตามไม่ได้คนจะเล่นเยอะอยู่เนี่ย Fortnite ไม่ได้เล่น Fortnite นานแล้วจะมาแล้วเหรอPushing next gen real time technology animation deep dive archiving realistic Fortnite นี่ไม่สนใจเท่าไหร่แต่ก็อย่างว่ามันตี 4:30จะบ้าใครจะไปนั่งดูวะบ้านเขาและบ้านเรายังไม่เหมาะกับการนั่งดูสดเลยฟรีซอสสอนอะไรคือโฟโมวะอันนี้มีงานแข่งทำเอสเซทกันโปรเจกต์ไททันหาคนมา5,500อีกกี่นาทีนะอีก7 นาทีใกล้ถึงแล้วโอเคนั่งดูหนังสั้นการเรียวรอแล้วกันนะWorld Building Showcase อ่ะไอ้พวกนี้พูดยากอ่ะมันปรับสวยแค่ไหนก็ได้มันไม่ต้องห่วงเรื่องเฟรมเรทอ่ะแต่ถ้าไปทำเป็นเกมจริงๆนี่มันต้องคิดหนักกว่านี้เพราะว่ามันต้องออพติไมซ์แต่ถ้าทำเป็นคัสเป็นซีเนมาติกเป็นอะไรนะเป็นซีเนมาติกแบบมูวี่หนังสั้นอะไรช็อตฟิล์มมันปรับได้เต็มที่คอมระเบิดได้เลยมีดราม่าเล็กในวงการเดฟเกมเกี่ยวกับสตรีมครีเอเตอร์ทีมเกมพิกเซลอาร์ตโป้งแดงเป็นหมื่นเกมแล้วอ้างว่าซื้อคอมตั้งแพงมาเล่นเกมห้าวกากแบบนี้ไม่ได้ทำเกมให้สมแล้วอันนี้อย่าสนใจมันปัญญาอ่อนเพราะว่าคือมันการที่จะรีวิวโป้งแดงคือมันต้องซื้อมาเล่นไงคือแค่เห็นรูปแล้วมันไม่เหมาะกับสเปคตัวเองไม่เหมาะกับสไตล์ตัวเองก็ไม่ต้องซื้ออันนี้อย่าสนใจเลยคนเพี้ยนมันเยอะนะไม่น่าเป็นดราม่าได้นะ
คือสตรีมมันมีปัญหาการรีวิวคือมันโดนรีวิวบอมหรือว่าโดนรีวิวแบบแปลกๆนี่ได้ง่ายๆไงคือมันมีแค่เรทแบบนิ้วโป้งแดงกับนิ้วโป้งน้ำเงินมันไม่มีแค่ว่ามันไม่มีว่าให้คะแนนเท่าไหร่เกมไหนไม่เคยรู้จักเกมมือถือปะเนี่ยช่วงนี้เกมมือถือเกมไหนมาแรงบ้างคือเรื่องพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่มันเขาเรียกว่าไงอะเอามาใส่หัวก็ปวดหัวซะเปล่าๆเพราะมันเป็นเรื่องปัญหาที่แก้ไม่ได้คนแบบนี้มันมีเรื่อยๆไงมันเป็นปัจจัยภายนอกอะอ๋อลงทั้งโมบายทั้ง PC เลยลูกนี้เกม PC กับโมบายเล่นในขณะนี้แบทเทิลลิงเวฟอะนั่นเหมือนทาวเวอร์แฟนตาซีเหมือนเกนชินเนี่ยเกมพวกนี้คล้ายๆกันหมดเลยแยกไม่ออกแต่ช่วงนี้เกมอนิเมะในมือถือมาแรงเนาะหลายพีโอ้ยชิดแชทกูบักพับหน้าจอที่แชทกูบักโอ้ยเฮียโอ้ไม่นะไอสัตว์แชทกูบักเฮ้ยได้หายแล้วโอ้โหตกใจหมดแล้วปีใช้บูปินจริงๆผมว่าเกมมาเรลเอนจินเนี่ยน่าจะสัก 50% นะใช้หมายถึงว่า 50% ของในเกมนะโคดดิ้งในเกมน่าจะเป็นน่าจะเป็นบูปินอ่ะคงไม่มีใครเขียนโค้ด 100% แล้วมั้งอาจจะครึ่งอ่ะดีวีดีบูปิน70โคดดิ้ง30ด้วยซ้ำผมเห็นไอ้ development แบบว่าเบื้องหลังของเกมแต่ละเกมที่ใช้เรียลเอนจินมันก็ไม่ใช้บูปินโยงโหนดกันเยอะอยู่นะสมัยนี้เกมใช้เรียลเอนจินกันเกือบหมดแล้วเมื่อก่อนคนใช้ Unity เยอะอันนี้เรียลเอนจินเริ่มมาเริ่มไม่เหงาแล้วคือมันทำง่ายขึ้นจริงๆนั่นแหละคนเล่นเขาไม่แคร์นั่นหรอกเพราะว่าเกมมันจะใช้อะไรทำอะแต่ว่าถ้ามันออกมาแล้วมันเล่นสนุกก็ปัญหามันมองข้ามได้หมดของพวกนี้อยู่ที่วิธีการทำเราแต่ว่าก็อย่ารับว่าการใช้เขียนโคดดิ้งโดยตรงซีคัสพัทอย่างเงี้ยมันทำให้เฟรมเรทมันอาจจะมีเรื่องช่วยเรื่องออพติไมซ์ได้ดีขึ้นไงคือต้องยอมรับว่ามันมีลิมิตในการใช้บูปินบางอย่างซีคัสพัทต้องใช้ซีคัสพัทเท่านั้นจากที่ผมใช้มานะผมว่าบูปินเนี่ยพอไปสุดทางอ่ะมันจะมีลิมิตของมันอยู่ที่ต้องใช้ซีคัสพัทกว่ามันจะฉายกูกินขนมจะหมดแล้วมั้งเนี่ย
ใกล้อย่างมาแล้วเหมือนดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่ยังไม่นอนกันว่าแต่รันเวก2ใช้เร็วใช้น็อตไลท์ครับผมไอ้ลิมิตี้เกมเขาใช้เอนจินของตัวเองไม่ได้ใช้เรลเอนจินมาแล้วมีทั้งเกียร์โซลิด3เกมไหนๆก็ใช้เรลเอนจินไปซะหมดเลยฮะนี่เมื่อกี้โกบัตเตอร์ผมเล่นเสียงหน่อยดีกว่ารู้สึกมันเบาอ่ะประมาณนี้แล้วกันรู้สึกเมื่อกี้เบาไปนิดหนึ่งน้ำตกน้ำตกแล้วเอาเดอะฟอร์เล่นจัดเต็มครับจัดเต็มมาดูสิไหนมีฟีเจอร์อะไรใหม่ไหมมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูหน่อยจัดซะยิ่งใหญ่เชียวนึกว่าทีมสวิตนี่จะเดินมาเปิดรายการ Wow, some incredible work over Who are you? Okay, hello and welcome to the State of Unreal 2024. มีซับไหม Before I jump in, you may be wondering why it's me up here kicking things off instead of Tim Sweeney, as he's done for the past สงสัย decade. มันกูเลย That's because he's down in Australia fighting the good fight for all developers. What we're fighting for is a big part of why we're here today. ไม่อยู่ It's อ่ะ about opening the market ทีมสวิตนี่ไม่อยู่ so you can have a fair deal with when you build and distribute your games on any platform. We have a fantastic show in store for you today, celebrating exciting new features for Unreal Engine 5.4, Let's go. as well as a lot of cool updates for UEFN and the Epic Games Store. So, over the years, this show has become less and less about us and more about you. เล่นเสียงอย่างนี้เล่นเบาเว้ย So today we'll also be hearing from a bunch of awesome developers that are making kick-ass games in Unreal and เฮ้ยสอนเรียนให้เด็กเข้าไปดูด้วยเหรอไอ้ยะ Since last year, there's been quite a bit of activity in the Unreal ecosystem, and the most recent news is from the world of animation. The short film Voiceover, directed by Dave Mullins and produced by Brad Bird, won an Academy Award for อวย the ให้ best กับฝั่งแอนิเมชัน animation. ซะละฝั่งเกมแม่งดูเหมือนรูปน้อยเลย The film was inspired by the music of John Lennon and Yoko Ono, and was created all in Unreal Engine by our great friends and longtime collaborators. นั่งแต่งเพลงโปรดเลย Over the years, we've worked closely with Peter Jackson's team at Weta, and the relationship has pushed the engine to do things that you ไม่รู้ว่านั่นจะโกคันโดะจำชื่อไม่ได้ And now their work in UE has really paid off with an Oscar. Congratulations to the entire team, a couple of who I'm sure they're in the audience somewhere here. ฟีฝั่งหนังคิดแพงกว่าเกม Many of you แพ are งไหม leaving ก็ a full stack of offerings from Epic, from tools and จ content. ริงๆก็ไม่แพงนะถ้ามันทำมาได้เกิน$1 ล้าน our ecosystem for everyone, regardless of whether you're developing with UE or even another engine. And through UEFN, we're also helping to connect you to a massively engaged audience. มันพยายามดัน Unreal for Fortnite มากเลย Players เนี่ย engage with what you've built. And when it comes to Unreal, our engine is your engine. And we've been pushing the envelope with what can be done using UE through shipping features and games with inside Fortnite. ไม่เอา Fortnite เอาเอนจินเฉยๆดิ limit by us, and we strive to make an engine that helps teams of every size succeed. And with source code easily available, you have no hidden barrier holding you back. Because our engine truly is your engine, we also want to thank you, the community of developers, for pushing great code back into Unreal, either directly or indirectly through the marketplace, making the engine better for all of us. We make the core engine, you make it Unreal. Okay, are you ready to see something really is truly Unreal? Let's go bye boy Okay, all Let's right, fucking go let's roll it. I'm ready I'm so fucking ready อะไรอ่ะ They're combing the streets. Searching house to house. อะไรนาซีเหรอ They arrest you too.
They ถูกขับโลก will ที่ take ส you อง to เหรอ their headquarters, and you will not return. I'm more concerned with the แต่ตามอเมริกาเหรอ We've got claws that can cut through vibranium alloy. โอ้โห อันนี้คือหนังหรือเกมเนี่ยทำเป็นหนังแอนิเมชันหรือว่าเป็นเกมที่กูเล่นวะ By my Black count, Panther. that makes 2 super soldiers loose in Paris. 3, counting you. And that's two too many. คือเกมบนหนังเนี่ย I'll be there before the sun rises. Before the Germans, before that American. The Eye of Force has been found. โอ้ยนี่ถ้าเป็นภาพในเกมนี่มันสุดยอดมากไอ้ไฮดรา Please, just stick to your เกมเหรอ steps. ใช่เหรอ เหมือน CGI อ่ะ Stand with me. สวยเหมือน CGI แหละ When am I know? แยกไม่ค่อยออกอะ It's better if I tackle this one alone. You may encounter some obstacles. That won't be a problem. โอ้โห แสงเงามันแบบว่าคอมกูจะระเบิดไหม Our cat friend is definitely here too. By the look of คือมัน things, สวยจนแบบว่า he's not very far ahead. คือทำเป็นแอนิเมชันลง Netflix ยังได้อะ Who the hell are you? มีเอาไม่เขาลืมอ่ะ Dead, we be dead. So what do you want? Answers. That's far enough! Stay out of my way. มันไม่ถูกกันเหรอ Aside! I do not take orders from anyone. I don't have time for this. Neither do I. มาเวล1943 Rise of Hydra เห็นเกมเพลย์อะไรเงี้ยดู25แต่มันเป็นสกายแดนนะมัน Amazingly cool. ลองคุยลองดูเราให้เขาอธิบายได้มันคืออะไร Okay, do you want to hear some more about that? It's my okay, great. It's my pleasure to introduce one of the greatest storytellers in video games, my good friend Amy Hennig. Amy, come on out. ไม่เห็นอีกเหรอ Awesome to see you here. นี่มันคนทำอันชัดเต็ดนี่ Thank you, Kim. เฮ้ยอันนี้คือคนกำกับอันชัดเต็ดผ่าภาคแรก to finally show what we've been working on at Skydance New Media. ไอ้คนนี้ And I ตำนานผู้กำกับกันแน่ I am so proud of what the team has accomplished. My God. Amy, I'm sure the audience. คือเขาโดนเขาออกจากไลท์ด็อกไปต่อทำระดับอัด Tell อะ us about it. Sure. Well, as the trailer ช่วงกำลังเริ่มต้นทำแอนชัดเต็ด we're 4 creating โดนออก a story-driven ออกไปทำอย่างอื่น World War II era Marvel action-adventure game with an ensemble of playable ใช่เจอเกม But here's what's important to note. People might not think this. This isn't some custom demo that we made just for this show. That's our game, right? อ่า All the sequences you just saw in that เมื่อ trailer กี้คือ are all pulled right out of our อินเกม game, เอนจิน running real time in Unreal Engine 5. เก็ตแม่สวยชิบหาย Yeah. แต่เสียดายผมหิวปากไม่เป็น I'd expect nothing less from your team. Absolutely incredible. As with many of your past projects, กูต้องใช้4090เล่นมาเนี่ย bridging the gap between films and games, but this is a whole new level. What's different nowadays compared to the old days? Yeah. Well, look, I mean, you and I have known each other for what, over a decade Over now? a decade, yeah. Right. And we immediately hit it off, and I think it's because we've been chasing the same dream, right? Which is to create richly interactive experiences that are cinematic, immersive, but I had it makes gameplay it in like it. you're in a movie, but with all the player agency that you expect from a really great game, right? And in the past, this has always felt like it was just beyond our grasp. But I think we're finally crossing that threshold. Yeah, we're trying our best. Yes, we're trying our best. Yeah. And look, when we're telling a character-driven story, it's critical for us to be able to really faithfully Hey, capture and honor ไมค์กู every ช็อต of our actors' stellar performances. So we've been Oh, no. incredibly grateful to be able to Hello? partner My with shot. on the mid-human team อยู่ช็อตเฉยเลย to tell our story. Tell us a little bit about the visuals in the game. Well, again, So thanks go to home, Hydra. Epic and the Unreal Engine development team, we've been able to leverage some of the new nanite and lumen features being released in 5.4. And honestly, this is really helping our team to achieve a level of visual fidelity that enables ใช้ us to นาไนกับ present this ดูเมน grounded เฮ้ยฮัลโหล Alright, อยู่ well, อยู่ let's ช็อต go ได้ a แล้ว little bit deeper and see some of these features that the หาย team ละ has used เข้าให้ตก by ให้ดี firing up a level in the game. So, let's
Sounds good. อยากเห็นเกมเพลย์ First, I'd like to introduce two of my colleagues. Colin Hennon, our cinematic animation director. And Roman Adiola, our director of ช่างกล้อง photography. ระวังโดนสายตัวเองนะระวังเดินโดนสายตัวเอง So Colin will be live and editor, and Roman will be on the virtual camera, just like he is at all of our performance capture shoots. So, if you all are ready, let's switch the feed and go back to that bridge environment. Let's see, yep. โอ้ใช้ virtual camera ดูสดๆเลยนี่หว่า Okay. So Colin, let's boom down and take a closer look at this environment. So to create a really immersive Oh my game God. experience, characters and environments have to work together harmoniously. We can't just drop believable characters into a less than convincing world. So we need to start with คอสตูมก็ดู authentic, OG อยู่นะ densely detailed environments as the setting for our story. And look, because part of our story is set in 1940s occupied Paris, we needed the world to have a โอ้ really โหพาร์ติเคิลแม่ง visceral level of detail. มันใช้พาร์ติเคิลแบบ next gen นั่นเหรอวะ มันไม่ใช่เป็นแผ่นแล้วอะพาร์ติเคิลไม่ใช่เป็นแผ่นนะแชทพาร์ติเคิลเป็นวอลลุ่มเป็นก้อนจริงๆแล้วคือมันมีมันสักพักก็แหละแต่ว่าโอ้โหเย็ดแม่นึกว่าถ่ายจากยุโรปคือเมื่อก่อนพาร์ติเคิลเป็นแผ่นได้ไหมแต่ว่าตอนนี้พาร์ติเคิลมันเป็นวอลลุ่มแล้วมันดีลหรอกมานานแล้วแต่ว่ามันยังใช้จริงไม่ได้เพราะมันกินเครื่องตอนนี้มันใช้ได้จริงกันเลยเนี่ย ในคาริโต้ตัวละครมันสวยขึ้นตัวละครน่ะพาร์ติเคิลยังเป็นแผ่นอยู่เลยตอนผมเล่น So Colin, let's actually strip this scene right down to the dirt, so folks. อีกหน่อยเราแสดงเราทำโอ้คือเขาโชว์สดๆเลยว่าเนี่ยกูไม่ได้หลอกดาวนะกูโชว์จริงๆว่าเนี่ยมันเป็นอยู่ในเกม40 90แน่นอน50 60กูระเบิดแน่ๆ and create new three-dimensional geometry of the quality that you're used to with Nano. มันรันได้แต่มึงใช้การ์ดจออะไรรันวะเนี่ย Tile textures and using shader logic, you can make incredibly complex effects. So instead of me trying to explain it, let's get Colin to show the magic, and let's see a transformation of this space. This technique allows you to see an unprecedented level of geometric detail, but it's also memory efficient and can be changed dynamically with your game. So things like footprints or tire tracks, or even supernatural effects, if you want them, can be visualized. And just to show how this simple geometry has now been transformed, let's have a look at the triangle view again. There you go. What you expect from Nano. So it's a really smart. แต่ว่าลูเมนมันยังมีปัญหาตอนผมใช้เวอร์ชัน 5.2 อ่ะไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้มันแก้ยังมันมีปัญหาเรื่องมันเกิด noise ตัวเราเรนเดอร์แสงอันนี้มันดูนิ่งมากเลยเนี่ยหรือมันปรับตันแบบตันจัดหมาวะที่ศูนย์ก็สู10 เฟรมอาจจะ30 เฟรมอะเนี่ยโชว์เรียลไทม์ไม่มีพรีเรนเดอร์คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะใช้ให้เรนเดอร์สวยขนาดนี้เป็นโปรแกรมมายาเบนเดอร์หรืออะไรที่มันต้องใช้เรนเดอร์ใช้เวลานานมากเลยนะอันนี้คือเรียลไทม์นี่ Making me feel chilly, actually. Yeah, actually, it's a little cold up here. Or maybe it's just nervous. And remember, คอนโซลรันไหวไหมเนี่ย PS5 Pro น่าจะได้อยู่นะข่าวเรือ PS5 Pro จะมาเนี่ย So you can see how tools like these with ซีรีส์ 5,000 นะ small team art direct and set dress their environments dynamically. It enables our artists to create คืออันเนี้ยใช้คำพูดของลุงเบนจาก Spider-Man นั่นเลยพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับการจอที่ใหญ่ยิ่งไอสัตว์ไมค์กูต้องตบไมค์ใช่ไหมเดี๋ยวผมตบไมค์เหมือนกันไหมหยุดช็อตต้องให้ abuse ไอสัตว์นี่ไม่มีno more particle แผ่น PNG ต่อไปมุกไฟแผ่นได้ตายไปแล้วโอ้ดีครับคุณชนกโอ้ไฟแผ่นได้จากเราไปแล้วควันเป็นแผ่นได้จากเราไปแล้ว So if we look at the glow of the fire on as it dynamically illuminates the volumetric smoke, you can see that light transmitting through the volume.
You can also see that the smoke itself ของแท้มีอยู่จริงมันมีนานแล้วครับแต่มันกินเครื่องสุดๆมันอาจจะเอาติดไม้จนใช้ได้จริงแล้วมั้งเนี่ยอันนี้คือเทคนิคเดียวกับพวก CGI หนัง CGI เลยมั้งแต่มันเรียลไทม์ไงสุดยอด as sparse volume textures, resulting in film quality visual effects, volumetric visual effects, all running in real time. ใช้ชุดน้ำหยิบเราอย่างนี้การจอถึงจะรันไหวผมว่าบ้านน่าจะไฟไหม้ก่อนอะรันเล่นเกมนี้ 4K นะบ้านไฟไหม้ Of course, all of this is just to help us tell our story, right? ไม่รู้ว่าส่วนใหญ่เกมจาก Unreal Engine ไม่ดาวเกรดนะเขาโชว์มาตั้งแต่สมัย Unreal 3แล้วเขาไม่เคยดาวเกรดเลยครับน่าจะตรงโอกาสตรงผมให้จะเกือบ 100% นะเพราะว่าไอ้เดอะเมทิกไอ้ที่โชว์เร็วEngine 5ใหม่ๆมันก็ไม่ดาวเกรดนะ P5 เล่นได้แบบเรียลไทม์เลยเฮ้ยแม่เสื้อขยับเหรอ From a technical perspective, this is where we can effectively utilize machine learning. ยิดแม่ We can set up and run complex simulations in a โอ้ package โห like Houdini and import that data. ต้องทำคลิปรีแอคชั่นไอ้เหี้ยนี่แหละ We then use this to train an ML model producing film quality ใคร deformation. แชทใครเคยได้ดูคลิปที่ผมพูดถึงเรื่องว่า None of this matters without great facial So, อะไรที่มันทำให้เราสามารถแยกแยะระหว่าง CGI กับเกมได้บ้างผมเคยทำคลิปไปอยู่ this time with his mask off. ทุกอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ว่าเมื่อก่อนที่เราเคยแยกได้อะมันแยกไม่ได้แล้วครับมันจบแล้วครับนายโอ้โหเฮียนี่มันหนังชัดๆเลยสัตว์โอ้โห That you hide behind does not belong to you. You are unworthy of it. Pauses here, Roman. Why don't you go in really close and really show everybody ทุกอย่างที่ผมได้เคยกล่าวไว้มันจบแล้วเราแยกระหว่างเกมเรียลไทม์กับ CGI ไม่ได้อีกแล้วครับIt's essential for us to retain นี่มันคนจริงชัด of the outstanding performance that our actor Kari Payton brought to Azuri's character. What you just saw there were untouched metahuman animator cells. ไม่เห็นเหรอ In the metahuman process, we've been able to honor our amazing actors' performances and faithfully transform them into equally powerful digital performances. Now, of course, it all starts with the actor's talent, and we're fortunate to have two of our cast with us in the audience. ไม่ต้องถ่ายหนังกันแล้ว So I'd like to introduce Drew Moreline, who plays Captain America. อ๋อสองคนเล่นแสดงเหรอ เป็นจิ้นใครเทคกำมัดโอ้โหเท่มากพี่คนดำอะโคตรเท่อะทรงผมแม่งโคตรจ้าบอะแกไม่ได้เป็นนักแสดงในฮอลลีวูดใช่ไหมรู้สึกว่าเท่อะแต่ว่าทรงผมแม่งแนวดิ And now, as a special treat, let's take a look at the entire bridge scene that you saw earlier. ใครจินยังไงฮะใครจินตัวกระป๋องมานานแล้วครับเคยสู้เมื่อสมัย10 ปีก่อนตอนนี้ตัวกระป๋องเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับผมวันนี้ดูทันนะฮะโอ้โหไม่คิดว่าตอนดึกจะมีคนมาดูเยอะอันนี้ค่อนข้างนิชเลยเนี่ย That's far enough. I'm here on the business of the United States government. Yours is not the only business here. Stay out of my way. Stand aside. มันทำไมเหมือนคนจริงได้ขนาดนี้งานที่จะไลฟ์จะทันไลฟ์ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์นะงานเยอะแต่ว่าอีเวนต์สำคัญที่พลาดไม่ได้หรอกผมเป็นติ่งเร็วจริง Captain, America's hero, dancing around in red, white, and blue underwear. Says the man dressed like an overgrown house cat. That shield that you โอ้ hide โห behind. การแสดงสีหน้าทำไมมันเหมือนคนจริงขนาดเนี้ย Unworthy of it. ตั้งแต่เมื่อไหร่กันวะเนี่ย Time for this. ใครซิงยูเซอร์น้อยไปเกมมันมาน้อยด้วยแหละมีแค่ใครสิทธิ์ทำกับพันโชดาวโอ้โหเรารู้ว่าตอนเล่นจริงแม่งคอมใครจะเล่นได้บ้างของผมไม่น่ารอดอ่ะอย่าไม่ว่าจะแค่จะเล่นเลยไลฟ์สตรีมมันก็ไม่น่าจะเหลือนั่นมันซีคอนเซอร์นี่หว่านี่คือรันสดๆในเอนจินเลยนะเนี่ย Absolutely incredible. I've never seen performances in a video game that are so believable. โอ้โหไอ้มีเฮนดิกต้องกราบพระแม่คนนี้ละ So good to play. ผู้กำกับอาชเต็ด3 ภาคแรก Roman, thank you so much for showing your game.
Can't wait for it to ship. Yes. Can it run Marvel 1943 มันหมดยุคไคซิสละมันหมดยุคไซเบอร์พังละมันต้องมาเจอ Marvel 1943โอ้โห All right, so to get more information on what แค่นี้ก็พอใจแล้วเนี่ยโชว์นี่มันโหดสัตว์ at 12:30 p.m. in this room to go over all the fine details. Now, to Next get gen more technology. detail on the exciting new features of Unreal Engine 5.4, I'd like to bring to the stage our Vice President of Engineering, my good friend Simon Tourangeau. นาไว้ President Simon, ของฝั่ง take Engineering it away, brother. ไหนมีอะไรโชว์ไว้พี่โชว์ฟีเจอร์ใหม่อะไรจุด5 Unreal Engine 5.4 หน่อยสิ Hi everyone. It's been a busy year since the last GDC. คอนโซลเจนนี้ Back เพิ่ง in เริ่ม October, we เรา shipped PS5 Pro มา 3. น่าจะไหว And in December, we launched Fortnite Chapter 5. อ๋อ along with Fortnite อ่ะ Lego ไม่เอา Fortnite, UEFN ได้ไหม Rocket Racing and Festival in อยาก our Big Bang ได้ Unit. Unreal Engine อย่างเดียว And now we're about to ship UE54. เราดูเกมเพลย์ใช่ Everything we shipped over แต่ก็จะ the ว่า last เมื่อกี้ year made UE คัสซีน better มันเหมือน for จริง you, มาก the entire อีก community another of level เลย developers. So let's take a look at what's coming. คือจริงๆมันไม่ใช่ว่าโชว์เกม On อะ the นะมันเป็น rendering โชว์ side, we just saw some of the beautiful scenes โชว์ in เอน the จิน sky. นะอันนี้มันจะค่อนข้างนิชดับหนึ่งมัน They จะ show ไม่ได้ what can be achieved with nanite tessellation. เอาใจเกมเมอร์มาก แต่ There นี่ are เป็น also ฝั่งแบบ nice ดีเวลลอปเปอร์ซะมากกว่า volumetric effects using our heterogeneous volume feature. โอ้โห In 5.4, you'll also get other features like local fog volumes and Local Niagara fog lightweight volume. emitters, just to name a few. But โลคอล most เหรอ importantly, we've made a lot of โอ้ performance ฟีเจอร์เยอะเกินโอ้โห improvements. We now have faster lumen, shadows. เอาทีละอย่างทีละอย่างหน่อย We've added variable rate shading for nanite. We massively improved instance culling, and we significantly improved parallelism in the renderer. คือ You name it, we made it faster. คนเกมเมอร์อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะมันค่อนข้าง With เจาะ the city sample ลึกนิด demo นึง shipped in 5.0, our console tests showed that the render tread time was reduced by 50%, and the GPU time decreased by โหมัน 25%. โห Now, let's talk about animation. แย่ Over the past year, our team has been hard at work มี on ฟี a เจอร์อะไรใหม่บ้าง world-class update to our animation สวัสดีครับผม system, ฮัลโหล and I'm happy to share that our motion matching technology is now production ready. motion matching มาแล้วเหรอไม่เคยใช้เลยฟีเจอร์ Motion เนี่ย matching is a simple yet powerful way to animate characters in games. มีจริงมีมานานแล้วนะ แต่ Instead of ผมไม่เคยใช้ hand-padded state machines, motion matching continuously selects the มันจะ best frame predict of animation to play from its ล่วงหน้า motion database. ที่มันจะขยับไปด้านหน้า Sorry. It aims to closely match the current pose of the character as well as its path. คือเขาวิจัย motion matching มาสัก 6 ปีแล้วมั้งผมเคยเห็นตั้งแต่ Our สมัยมาใหม่ implementation scales with the size of your data set to reach the high fidelity you need, and it uses pose warping algorithms to ๆ fill โอ้ in the gaps. 5 เมกเองเหรอ But motion matching โอ้โห is a tool smooth for more than just อีก locomotion. หน่อยไม่ต้องดูหนังกันแล้วแชท As you can see here, it's used เรา for จะเล่นหนังกัน jumping, falling, and complex โอ้โห vector แอนิเมชันแม่งลื่นมาก We use 3D trajectory prediction to produce seamless transitions with anticipation and long อยากรู้ว่ามันใช้ยากไหมเดี๋ยวต้องไปลองดูแล้ว This results in much more believable animation. We've also built world-class authoring and debugging tools like the Rewind Debugger that allows you to record, inspect, and edit your motion Rewind databases debug. to understand and improve your transitions. The motion แม่ matching ยอด system has been battle tested and is ready for มาลองใน prime time. Fortnite ก่อนนะ It has been in use in Fortnite since the launch of Chapter 5 in December, อ๋อมันใช้ running on ฟอนต์ all มาก่อนแล้วสัก characters พักหนึ่งแล้ว on all platforms. And to เดี๋ยว help รอ you get started, we will ฟ be อนต์7 releasing ภา a ค 3 แล้วกันนะ separate ฟอนต์7 Remix project พาร์ท for you today. 3 This project will คงใช้ include เวอร์ชัน over ใหม่ 500 AAA animations created from high-end motion capture data with the ให้กูใช้ locomotion ฟรีเหรอ traversal data set used in this demo. ให้กูใช้ Best ฟรี of เหรอ all, it will be free for all Unreal Engine developers อยาก compatible กล่าว with the MetaHuman rig. เดี๋ยวกูปริ้นรูปทีมสวิตนี่ไปขึ้นหิ้งแล้วก็กราบเช้าเย็นดีกว่า ท่านศาสดาใครจะเกลียดแกก็ช่างผมบูชา Now, a lot about creating a game is about telling a story. To bring their ideas and visions to life, storytellers สม must ชื่อ iterate constantly and efficiently. They must be able to get the right animation, เขาน่าจะให้ฟรีนะ the มันจะ right camera angle, 500 แอนิเมชันโม and the แคป perfect คือมันเอ lighting that completes the scene. We've been investing in our animation authoring tools with control rated อะไรอะ sequencer, and we've now reached a very important milestone. For the first time, a full game production, Lego Fortnite, was rigged and animated entirely in engine with no external DCC โอ้ use. โหยึดมาก And so far, we've produced over 240 minutes of animation for Okay. Lego Fortnite across gameplay, มันพูดง่ายมึงเล emotes, แอนิเมต cinematics, เลโก้ให้ and ไม่ trailers. แข็งมันง่ายกว่าทำโคดแอนิเมตกับคนจริงไง
Working entirely in Unreal Engine means there is no round tripping with an external DCC, no exporting. Being able to see คือมันกะไม่ให้กูใช้ทำอันนี้ไม่ใช่ในเบนเดอร์เลย camera, animation, iterating and making changes in real time with final pixels is a real game changer. ผมไม่เคยใช้เลย Our animators always tell us that คอนโทรลลิกมันใช้ยากมาก is a great rig. In Unreal Engine 5.4, creating rigs becomes much quicker and easier than before ผมขอคืน with ค modular control rigs. ำมันใช้ง่ายขึ้นเยอะเลยโอ้โหกูคอมเพลมปุ๊บมึงฟิกปั๊บสุดยอด Creators also have the ability to alter skeletons and skin weights and take advantage of our new suite of deformers to achieve fundamental rig features. มึงไม่ให้กูคอมเพลเลยเหรอ and stretch. นะกูบ่นทีมึงแก้ทันทีเลยนะโห These tools have changed the way we บอก bring ว่า our ใช้ยาก stories กู to ใช้ง่าย life, ขึ้นมาทันทีเลย and we're excited to share them with you. เมื่อกี้มันอากิระสไลด์ Now, with games getting bigger with more complex content, developer iteration will always be top of mind. We've significantly improved C++ compilation times with the help of our new Unreal Build Accelerator for highly performant distributed code builds. อันนี้ไม่ On ค่อย our รู้ build เรื่องละ farm, ใช้4,000เนี่ย we now see that Unreal Editor compiles 2 to 3 times faster. ไม่น่าขึ้นสเปคนะมันเป็นเรื่องระบบซิสเต็มอะไม่เกี่ยวกับสเปคผมว่า shaders in the editor as well as during cooks. มันคุกนานใช่ไหมเห็นด้วยคุกนานเหี้ย And finally, we improved the onboarding process for Unreal Cloud DDC for large distributed teams. เมื่อก่อนมันคุกกิ้งนานมากผมไปกินข้าวแล้วกลับมาเพิ่งจะเสร็จ Meta Sounds was the ไม่ได้ซาว foundation ผ for มไม่เคย audio ใช้ in all our new มันดู experiences. ล้ำเกิน We had granular synthesized vehicles in rocket racing, a simple accurate weapon overall in Battle Royale, dynamic ambience and music in Lego ทำซะ Fortnite, กูอยากเล่น Fortnite เลยสัตว์ rhythm games in Festival and Jam, and 3D user created music in UEFN's patchwork. อันนี้มันเห็นเนี่ย To help ล้ำ sound เกิน designer understand, debug, and create powerful next-gen audio, we're shipping a new experimental audio profiling tool called Audio Insights. If you're a sound designer and want to make something truly unique and immersive, Meta Sounds is the right tool for you. ล้ำเกินไอ้เหี้ย Now, let's talk about our procedural content generation framework, which we released as PCG experimental อัน last นี้ year. อันนี้เพิ่งมาใหม่ With ในแพทที่แล้ว PCG, artists can build vast worlds efficiently in a completely art-directable way. Using a node graph to set up parameterized rule sets, เหมือน we can create fast, Geometry Node ของ intuitive, and Blender เลย deterministic procedural content, even at runtime. For 5.4, we added new features such as runtime hierarchical generation, What the fuck is attribute that? set tables, feedback loops, and the list goes on. We use the PCG framework in our internal production, including Lego Fortnite. In fact, the team developed their own world creation system using PCG to craft their massive environments. โอ้โหแม่ง Fortnite มัน Their คือ system generates a vast amount of unique experimental tiles, ชั้นดี which เล are ย then assembled on the fly to compose a unique world for each player to experience. Our learnings translate Open into world new ด้วย ways หนึ่ง for new you kick to use a framework, develop new tools, and create your own gameplay opportunities. โอ้โหมันเก่งจังโอ้โห To get you started, we are also releasing a PCG biome creation plugin เฮ้ย as ไม่ a ช็อตอีกแล้วไอ้สัต great ว์ example of a flexible, data-driven tool with aไม่ช็อต built with a systemic approach featuring the latest improvement. ไม่หาช็อตละช่างแม่ง So we're happy to announce that the PCG framework is going beta with UE 5.4 and planning to be production ready by GDC 2025. มันใช้ยากอ่ะผมมาไลฟ์สดนั่งฝึกใช้ PCG The ได้ไหม game อยาก has ล been อง an อยู่นะ amazing opportunity to battle test and improve some of our features. Chaos physics was heavily optimized to support large-scale building and destruction with a new prediction model to create fewer and smoother corrections for physics objects. The future is coming It's worth noting that the multiplayer physics Engine sandbox อื่นจะเอา runs ไงวะเนี่ย server-side and มัน therefore มัน provides โหดมากเลย Unreal coherent Engine performance simulation on all platforms. Our data-oriented programming framework called MASS was put to the test to simulate and hold more than 6 million lightweight actors. 6 million And finally, we optimized the engine storage, โหด memory มาก usage, มัน and ใช้ในมือ burst, ถือได้ด้วย resulting in Lego Fortnite working great across all platforms, including mobile. With all of this work, Unreal Engine is now even better for your own ambitious cross-platform projects. ambitious เกินสกิลไม่ไหวกูต้องเรียนนี่เคิร์ฟมันลึกขนาดไหนถึงจะทำให้ขนาดนี้วะเนี่ย Our teams have been working on. I invite you all to check out preview 1 1 หนึ่ of ง Unreal Engine 5.4 available today, with the full release coming in a month or so. โอเคเดือนอีกเดือน Get กว่าก็ a จะมาแล้ว deeper dive into our animation updates
join us for our tech talk later this afternoon and check out our tech talks เฮ้ยไม่ช็อต and check out our talks at our learning theater in our booth over at Moscone. ไม่มันช็อตดังกว่าเดิมวะ You can visit our roadmap to learn more about the future of Unreal Engine. โอเคเงียบละ Enjoy the rest of the show. เอาหมดแล้วเหรอ Please welcome Dana Cowley. ยังอีกครึ่งชั่วโมง Hi everyone. I'm thrilled to be back at GDC to show you what a few more of our partners are working on this year. มีอะไรโชว์อีก AAA to independent teams. โอ้โห Unreal เกมนี้แม่ง developers ใช้ are building อัน loads เรียว of จะหมด heavily ครองโลกแล้ว You're telling new stories. You're translating creative IP across เกม platforms. ที่ออกใหม่ตั้งแต่ปีนี้ถึงปีหน้าอันเรียวแม่งน่าจะกินพื้นที่ไปสัก 60% ละ Closer together than 60-70% ever before. Speaking of movies, we are excited to share that studios have used Unreal Engine to deliver more than 800 films and television shows to date. And that's a 45% increase in the number of productions from last year. And it goes to show just how fast this community in media and entertainment is แต่ growing. Epic Store มันยังตาม And หลัง now, อยู่ get ready to experience some of the magic being brought to the แต่ Batman ก็ใช้เหรอวะ through the Dune open world survival game Dune Awakening. อ๋อ Dune Please Awakening welcome Joel Bylos from Funcom. ฟันคอมอ่ะผมเคยเล่นโคแนนอยู่ โคแนนเอ็กไซสนุกดีนะ Thank you, Dana. Ever since the first time I read Dune, I was fascinated. เห็นดูได้นึกถึงเพลงกันมาเลย And then came the movies from เคยดู Dune 2 แล้วบ้าง Warner Brothers and Denis Villeneuve, who brought Dune to the screen in the most epic way. อิซากาอีฟ So, when Funcom had the opportunity to turn Dune into an open-world survival MMO, we were extremely excited and a little bit nervous. The challenge of recreating the universe of Dune is vast. Our team embraced the idea of using brutalist architecture against the flowing desert landscape to create a world that dwarfs and swallows the เป็นหนังที่ดูแล้วคอแห้งมาก Fortunately for us, we've been working with Legendary right from the beginning. We got to walk around the sets มันแช่เรือตรงไหนวะอยากเห็นจริง to see how it ๆ ฉาก felt ไหนที่มึงแช่เรือวะ transported into the world of Arrakis. And our concept team used this knowledge to help inspire the visual language of the game. And we were very grateful to work with Greg Fraser, the visionary who won the Oscar for cinematography on Dune Part 1. แต่เราคู่กับคนนี้แม่ง Greg is an artist with light, กำกับภาพสวยจริงตั้งแต่บีลันเนอร์แล้ว and his vision for Arrakis has greatly shaped our world. Let's have a look. ไหนมึง มึงแช่เรือที่ตรงไหน saw the complexity that Dune ทะเลทรายเนี่ยเหรอ have from its pre-production perspective and from its planning perspective. I realized that being able to use Unreal Engine, being able to have อ๋อนี่ในเกมเหรอไม่ดิ light staging, นี่ใน all เก in มหรือว่า pre-production was ใน only ใช้ able ใน to หนัง speed วะ up the process. A large part of นี่ what we used ใน Unreal for was to น่า pre-plan จะใช้ the ทำหนัง shots นี่หว่า that we were trying to achieve, so that we were able to then put metahuman characters into the location to pre-plan when the shadow was going to อ๋อ reveal them, ไว้ใช้ when พี the แพ shadow น was เฉ gonna ย be off them. So using Unreal in pre-production was a godsend. อ๋อมันเลยประหยัดทุนได้ไง The guys เก็ตอยู่ making the Dune Awakening game have been quite inspired by the world that we had built in Dune Part 1. And they've built a world which continues the world that we built in film, and actually probably even expands upon it and builds a world that's greater than the film that we've made. And what excites me going forward in the future is that you got gaming on this side and film on this side, and they've been very separated up until now. But slowly they're coming together, and I think right now we're at a point โอ้ where โห they're เงาวับ literally เชียว crossing over. จะปรับตันขนาดไหนวะ I think the skills from gaming technology and the skills from filmmakers are going to cross-pollinate and become useful for each other. สุดหล่อทิโมธีเรา From book to film to game. ทำหนังแอนเรียลได้ไหมแกนเอ้ยจริงเหรอเรื่องอะไรอ่ะ To player-driven ไม่เคยเห็นข่าวเลย and create the เรื่องอะไรอยากเห็น possibilities for our world. We needed to build a world of discovery, exploration, and survival. And for this, we turned to Unreal Engine. It comes with the flexibility of the blueprint system, so we can set up those ปรับ sandbox ตัน interactions. แน่ๆมึงใช้4090แน่ๆบลัดซองเหรออยากน่าสนใจให้มีเทเลอร์ไหมเดี๋ยวเว้นนั่งดูดีกว่า At all distances, making the landscape something truly epic
to behold. Epic โอเค To build our No world, pun intended we use Houdini with Unreal to generate landscapes with a non-destructive workflow that allows our level designers to sculpt and regenerate without causing issues. อย่างนี้ต้องเล่นกับเพื่อน And ใน for เกมแล้วเนี่ย Dune, we knew that our sand had to be world-class. Using Unreal plugins such as Fluid Ninja, we were able to build sand displacement technology that reacts to small details like footprints from a player's walk or run. อันนี้มีมานานแล้วตั้งแต่โอ้ยเกม Lumen เพย์3แล้วมั้ง provides a lighting system that combines global illumination and bounce lighting to make both our exteriors and our interiors look truly stunning. For us, กินเครื่อง working นี้ with เย็ the น Unreal แน่ Engine toolset, collaborating with our partners at Legendary, and working in the universe that was created by Frank Herbert and brought to life by Denis Villeneuve has been truly inspirational and exciting, and a lot of hard work as well. Humans have always had this drive to create, ไอ้ยานนี่เหมือนของ Star Wars มากเลยนะ whether in ไอ้ยาน text, สามเหลี่ยม on screens, or in games. As a หรือคุณ company, ให้พูดว่า Star Wars มัน we've ทำเหมือน been ดู on กันแน่วะ for a long time, crafting open worlds where players can live out their dreams and fantasies. So with that, we're very excited to share our latest trailer with you. Thank you very much for listening. Let's take a go. look. เขาเลิกเก่าไม่ใช่เหรอวะ คือดูมันมาก่อนนะแต่ว่าไม่รู้ว่าในหนังสือเนี่ยมันอธิบายยานสามเหลี่ยมมันยังไงอะฮะเรื่องมันแค่นี้เองเหรอ Thank you, Joel, for showing us this beautiful exploration of Arrakis and for giving us a glimpse into what's coming soon. Continuing with the theme of game developers creating new worlds that are faithful to the stories that fans love, Zynga's Natural Motion Games is expanding one of the most popular galaxies in entertainment, and they are here to give us a new look at Star Wars Hunters. Star Wars Please Hunter welcome ฮะ Rich Kemp to the stage. ตลกคัดกับได้ทำหนังดูนนะเอาเหรอตอนนี้แกคงเกษียณสบายไปแล้วขาย Star Wars ให้ดิสนีย์ไปแล้ว Hello, good morning. As Senior Art Director at Zynga's Natural Motion Games, I have the privilege of working on Star Wars Hunters with the rest of our amazing team. And I'm excited to talk to you about our upcoming cross-platform arena shooter. ฮะ In our game, How players platform will face are? off in 4v4 multiplayer battles, selecting from a roster of brand new characters to fight in battlefields inspired by iconic อันนี้เอามาโชว์หลังอะไรกิน5ได้ไงวะ to เนี่ย squad up and head into battle against the มันดาวเกรด both Fortnite friendly and fierce. Our vision for this game แต่ก็อย่างว่ามันรันในไอ้ mobile ได้นะ expressions of Star Wars characters based on iconic archetypes familiar to fans but with an all-new twist. Set on a new planet แต่ called Star Wars มันได้ Dune, ตายไปแล้วครับผม fans from across the galaxy take their seats in one of our many arenas. เมื่อกี้ที่ดิสนีย์ซื้อไปจากเจ้าลูกคัสและ Star Wars ได้ตายลงไปแล้ว cheer on their heroes up close and personal. Today we're going to focus on ทำดีก็เกมอะ around mobile แต่มาผิดง่ายไปหน่อยใช่เหรอ opportunities that using Unreal Engine has Ooh. opened up for us. This is Reeve, one of our most iconic and popular hunters from our soft launch. It took a lot of work to create this lightsaber-wielding dark side assassin you see before. Dark side. Starting with us collaborating Join closely me, with our colleagues the at dark side. Lucasfilms on ways we can create something grounded in the Star Wars galaxy while still keeping the sense of larger-than-life personality that is unique to our game. We wanted each hunter to have their own unique playstyle and character, so rapid iteration was critical. Using Unreal's animation features, coupled with our character creation tool, we found efficiencies in prototyping by reusing animations from hunter to hunter and identifying gaps that we could fill with simple animations created in Unreal itself. Using Unreal's multiple pie views and networking modes allowed us to test เมื่อกี้ต้องกลับไปดูซ้ำแล้วเมื่อกี้ดูไม่ทัน which supports us in achieving great gameplay experiences across all of our maps and modes. In particular, the option to control one view with mouse and keyboard and another with controller means two people มัน can จะ play แฟร์ on แน่ one วะเนี่ย machine at คน once and then ใช้เมาส์คีย์บอร์ด play มัน in โกง real ไว้เห็น time. This is very useful for understanding not only how it feels to use a weapon or ability, but also how it feels to have it used on you. And this is particularly important to nail an ability like Reeve's Vicious Leap, where the player needs to feel powerful, but also in control. Unreal has been a great asset in helping us build and deliver a game that looks great
and is an authentic addition to the Star Wars universe. We recently revamped our lighting, making full use of Unreal's best-in-class lighting tools. แต่ไม่ค่อยเหมาะเอามาโชว์ศักยภาพ Unreal Engine 5 เลย This upgrade delivers a broad spectrum of vivid colors and realistic แต่มันโชว์อะไรบนมือถือได้ดีใช่ไหม with scalable performance across all of our platforms. Unreal Engine's dynamic tools have played a pivotal role in infusing our ว่าจริงแหละส่วนใหญ่เกมมือถือจะเป็น Unity for extra animations. This secondary movement in the scene further brings our world to life, and is particularly impactful on smaller screens. By incorporating HDR cube maps, we've heightened the richness and vibrancy of our materials across all of our characters and environments. Unreal Engine 5's advanced post-processing and cinematic features have enabled us to seamlessly create marketing assets from the iOS, Android, and Nintendo Switch soon. เอาลองสวิตช์ด้วยเหรอ Thank you. See, is developers building brand new IP from the ground up. And we've กินน้ำ long ขอแห้งเลย admired the work of our talented Chrono developer friends in Korea who are always pushing the state of the art Oh, of Korea. massively multiplayer games. Chrono Odyssey is no exception. อ๋อเกมนี้ภาพแม่งสวยมากเนี่ยเคยเห็นตอนเปิดเทรลเลอร์อยู่ So let's hear some more from Bonggan Bae, CEO of Chrono Studio. บองกันเบย์เหรอ 땡큐 데이나. 안녕하세요. 크로노 스튜디오의 배봉건입니다. โอเค 저희 대표 게임은 มาทรงเดียวกับคนญี่ปุ่นเลยก็คือ 상황을 보이듯 ใส่ภาษาบ้านตัวเองเลย แล้วก็มีล่ามแปลให้ Hello everyone, this is Bonggonbe from Chrono Studio. Today, we're excited to share the progress of our flagship title, คือเกาหลีเนี่ย Chrono Odyssey. ใช้อันเร็วกัน 크로노 กับทุกเกมนะเกาหลี 오디세이는 อ่ะ 10분간까지 조작할 수 있는 MMORPG를 목표로 2021년부터 시작하여 지금까지 120명의 최고의 개발자들과 오픈월드 MMORPG를 괜찮아, 위해 괜찮아. 노력하고 있습니다. 세테라의 광활한 오픈월드, 액션, 모험, 성장, 제작을 게이머분들께서 즐길 수 있도록 노력하고 있습니다. Since 2021, we've been focused on creating an MMORPG that manipulates space and time. คือมันทำนานมากเลยเกมที่ผมเห็นเทรลเลอร์มาไกลมันมาหลายปีแล้วนะ It has expanded into an open-world action MMORPG where gamers can enjoy action, adventure, growth, and item crafting in our vast open world. In this open world, players will have to manipulate their environments by traveling between past, present, and future worlds to save Cetera. 6개의 클래스, 18개의 มันจะขายเมื่อไหร่วะเนี่ยอยากเห็น 특징적인 전투뿐만 คนเล่นจริงๆว่ามันได้ขนาดนี้มันน่าจะตรงปก 시공간을 นะ 활용한 액션의 재미를 곁들여 자유로운 전투의 재미를 구현하였습니다. In Cetera, there are 6 distinct combat classes and 18 weapons. โอ้ย All classes คุณภาพ can ต่ำลง manipulate space and อยู่ time, ยูนิตกู giving ช้าลงหรืออะไร players ว่าทำไมภาพมันแตกขึ้น Players can travel through space and go to designated Oh, time no. zones to gain advantage during thrilling battles. 데이터 레이어 기능을 어머나. 사용하여 하, 로딩 찾게요. 없이 실시간으로 변하는 과거, 대화. 현재, 미래의 เด่นกู 세트라 ช้า 월드를 เราเอา 기획하였고 ค่อยๆเอาค่อยๆขึ้นแล้ว 이를 통해 게이머분들께서는 ดีเนี่ยมันไม่แตกตอนดู Marvel 자유로운 시공간의 재미를 느낄 수 있습니다. We've used data layers to create real-time environments and layer them on top of one another to enable players to travel through past, present, and future states of the Cetera landscape seamlessly. Players can gain additional resources traveling to the past จริงเหรอ and fight against stronger enemies in the future. In this instance, we're traveling มึ from ง the เปลี่ยน present นี้ได้เลยเหรอ to the future. เดี๋ยวภาพกูแตกเกินไป 월드 ละ 파티션 기능을 เดี๋ยวภาพ 사용하여 กูแตกมากรอลงแป๊บนึงทำไมมันแตกขนาดนี้วะ We're traveling from the present to the future. 월드 파티션 기능을 사용하여 12제곱킬로미터 이상의 랜드스케이프 약 50만 개 헥터를 ไอ้เวอร์พาร์ติชันนี่ผมก็ไม่เคยใช้ฟีเจอร์นี้ 게이머분들은 친구들과 함께 자유로운 월드 탐험의 재미를 느낄 수 있습니다. World partition allows us to efficiently create a massive open world exceeding 12 square ต้องไปลองศึก kilometers ษาดูมัน with ใช้ about ยังไง a รูป half เวอร์ million พาร์ติ actors, ชัน and then stream it smoothly to enhance the cinematic look and feel of the environment, all while allowing for multiplayer adventures. 극도로 자유로운 커스터마이징 기능을 통해 수많은 유저가 자신의 개성을 แต่ตอนหลังนี่ก็พวกเกาหลีโหดนะพวกทำเกมเกาหลีเนี่ยแบบว่า And เก finally, ม through our ที่ว่า extreme เกม flexible อินดี้อะไร customization, เขามาบุกตลาดได้หมดเลย players can freely express their personality by creating their character, ensuring that each character แต่ไอเรื่องสร้างตัวละครนี่ไว้ใจเกมเกาหลีได้ 이 예, 자리에서 네네. 처음으로 공개하는 크로노 오디세이의 새로운 트레일러 영상을 함께 즐겨주세요. Now, we are excited to show you our brand new trailer for Chrono Odyssey. Please enjoy.
โอ้โหตัวละครหน้าคมการันตีครับเราสวยๆทั้งนั้นอ่ะมันตอนแรกจะเป็นงี้จริงเหรอวะแป๊บนึงนะไหนก็ข่าวสวยละขอเอา1,080มันน่าจะได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยอาจจะช้าเฉยๆน่าจะได้แล้วนะโอเคเราให้มันนำไปนิดนึง1 2 3เน็ตกูไม่ไหวเหรออ้อเฮีย720ก็ได้ไวสัตว์เน็ตหอกูเฮียอีกโอ้โหนี่มันที่มัน AMO ชัดๆปี2030อ่ะอาจจะใช่นะโอ้ยเน็ตกูเฮี้ยมากก็โถเอ้ยแต่ดีนะครึ่งแรกเน็ตกูยังดีอยู่มาเฮี้ยตอนนี้นะใครมาแย่งเน็ตกูอ่ะเที่ยงคืนป่านนี้มันหลับหมดแล้วอ่ะใครจะมาแย่งเน็ตกูอีกโอ้วะฮะฮัลโหลอ๋อแชทเน็ตผมกระทันหันแต่ว่าแชทไลฟ์สดมันไลฟ์สดผมมันไม่กระตุกแต่ทำไมมันกระตุกเรียวจริงๆคนดูเยอะไปเหรอเดี๋ยวรอให้วิ่งนำแป๊บนึงเลื่อนอะไรวะเที่ยงคืนกว่าใครมาแย่งเน็ตเนี่ยฮะน่าจะหลับหมดแล้วนะคนดู10,000 กว่ามีคนเอารถบิดอะไรวะเซ็งเว้ยแชทยูเน็ตก็ห่วยแต่กระทันหันปิดแท็บให้หมดนะผมไม่ปิดแท็บอื่นแบบแท็บอื่นมันน่าจะทำมาให้มันกินเครื่องปิดแท็บแม่งให้หมดเดินนะปิดแท็บให้หมดปิดสตรีมปิดเรียวลันเชอร์ปิดให้หมดมึงน่าจะไหวแล้วนะกูปิดทุกอย่างไม่เหลือให้มึงแล้วนะเดี๋ยวถ้ากระตุกอีกเอา480ก็ได้วะดูเกม next gen แบบแตกๆก็ได้เฮียแล้วเขาดูย้อนหลังเอาแล้วกันโอ้มันเท่มากแต่เสียดายเป็น AMO ผมไม่ชอบเล่น AMO Yeah Chrono Odyssey looks incredible and we couldn't be happier to announce that it is coming to the Epic Games Store and you can wishlist it right now So here to talk about more what's next for the store is Steve Allison โอเคน่าพูดถึงสโตร์ละสโตร์เมื่อไหร่มึงจะมาสูสีกับสตรีมสักทีฮะมึงเป็นเมเนเจอร์เหรอ Holy that game looks amazing Hi everybody มึงคือเมเนเจอร์ของสโตร์เหรอ When you succeed we succeed This is a mantra that we use across Epic that highlights our commitment to developer success and this is what it's all about for us across Unreal Engine UEFN Epic Online Services and the Epic Games Store. I'm Steve Allison, and I'm here to give you an update on EGS and what we're doing for developers. Epic Games Store. The Epic Games Store reaches a huge global audience that continues to grow and should be ไม่ considered ยังสู้ส essential ตรีม in ไม่ the ได้ launch plans of every game coming to PC. ร้านเชอร์มึงกินเครื่องกูมาก We ended 2023 with ตัดทีมรับหน้าแทนตลอด 270 accounts, เอ็นดูอยู่นะ peak monthly active users of 75 million, and player ใช่เหรอ spending $950 million. สเปนดอนฟอร์ไนท์บอก programs for our players like our free games program and Epic Rewards. ร้านเชอร์มึงอืดมากมึงแก้ร้านเชอร์ให้มันกินสเปคน้อยเท่าสตรีมได้ไหม that were free to keep forever. And Epic Rewards is a first of its kind PC store loyalty program that gives users 5% back on เน็ตกูไม่เป็นไรอันนี้มันไม่ได้พูดถึงกราฟิกกูลดเหลือ480ก็ได้อันนี้มันไม่ได้พูดถึงกราฟิกภาพแตกๆได้แล้วกันนะแชทนะดูภาพแตกๆกันไปนะเน็ตอยู่ดีเน็ตห่วยเฉยเลยโอ้ไม่นะโอเค Players can use their Epic ภาพเหี้ยมากเลยช่างมัน on future purchases
and this means they have more spending power to buy. ทุนหนาสูงไม่ทันนะผมก็งงว่าทำไมเป็นแบบนั้น Since น่ะ we're GDC, I want to focus on how we're maximizing developer ฮะ success. มึงเป็นเมเนเจอร์ใช่ไหม Store in 2018 with an industry-leading 8812 revenue share, with 88% of all ทำไม revenue รัน going เชอร์ back มัน to ยัง developers ไม่พัฒนาเท่าสตรีมปะทุนอย่างเยอะ Recently, we've added more opportunities to increase developer revenue share. On games with in-app purchases, you have the option to use your own payment processing services and take 100% of the revenue for all those transactions. โอ้ This past October, we launched 2 new opt-in programs that give developers additional ways to maximize their financial success and take home 100% of net revenue during the first 6 months after their game or app's release. อ๋อ Epic First Run is an ongoing opt-in exclusivity program for new releases, and now on Epic is a limited ไม่อยาก time เสี่ยง back ลง catalog แค่ incentive. ถ้าจะทำเกมลงแค่อีพิกส The โตร์ combination of our base 8812 revenue share plus these new programs คือคนใช้มันยังน้อยกว่าสตรีมไงเดี๋ยวให้ตัวเลขมันดูเยอะคนอาจจะเล่น Fortnite ส่วนใหญ่อะ And don't forget, Unreal Engine developers with royalty-based agreements pay no Unreal Engine royalties on all sales made on the Epic Games Store. อ่า Kim mentioned ใจดี earlier มาก that Epic was fighting the good fight on behalf of all of us, and let's talk about that for a second. For the past few years, Epic has tirelessly been fighting gatekeepers on mobile platforms to allow for distribution that is more fair, more open, แอบ built แซะ for how we Apple need ละ to run our businesses today. And this battle is not over yet. However, we have made enough progress, and I am here today to make an announcement that we're super pumped about, and that is that we are hard at work on the Epic Games Store for mobile, targeting to launch on iOS and Android by the end of this อ๋อ year. จะเอามาสู้ Apple กับ Google Store ล่ะโอ้โหมึงกล้าสู้เลยล่ะนี่กล้าเปิดวอลว่ะตามสบายเลยพี่ทำ PC ให้ดีก่อนมึงทำสโตร์ใน PC ให้ดีก่อนได้ไหม Charge in bringing Fortnite back to mobile, along with a selection of third-party partners who have expressed interest in joining us. มึงกดลงมือถือมึงทำใน PC ให้มันดีๆก่อน EGS will become the first ever game-focused multi-platform store that will work across Android, iOS, PC, and Mac, anchored by our players' Epic accounts. นี่เราเปิดทางแล้วเห็นว่า Google แพ้คดีนะให้สู้กับ Epic when the mobile stores expand, and that will also launch with self-publishing tools that will make it easy for our mobile developers to release their apps. To learn more about our plans for EGS, we invite you to join us this afternoon at 3:30 over at Moscone. And now to share some ทำเพื่อคนเล่น incredible ทำเพื่อ UEFN เดฟ updates. Here's เดฟเป็น Zach's คนในเชื่อตัวเองมึงไม่พูดถึงการ improve performance ในอันเชื่อมึงเลยฮะอะไรวะเนี่ย Fortnite has had an incredible year this year. What the fuck? And you were a critical part of that. This time last year, we launched Unreal Editor for Fortnite and the new Creator Legend Fortnite and development. don't give a fuck. Today, we have lots more to share about what's next. Since we launched the UEFN beta, we've released countless features, and you have built and published more than 80,000 incredible experiences that have been played by more than 130 million. น่าจะพูดเรื่องเพิ่มฟีเจอร์ให้มันเท่ากับสตรีมก่อนคือตอนผมเปิดไอปิดเกมมันเชอร์ค้างเอาไว้โอ้โหไอการ์ดจอหมุนแรงมากเลยมันกินเครื่องอะไรเอาการ์ดจอไปขุดบิตคอยน์ไปเนี่ยหลังจากนี้ไม่น่ามีอะไรน่าสนใจแล้วมั้งเนี่ยมีอยู่ไหมมันเป็นเร็วกว่า Fortnite ป่ะเนี่ยข้ามได้ไหมหลังจากนี้จะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับอันเร็วในตกไหมที่ไม่ใช่ Fortnite เนี่ย Like every day feels like Christmas, like when we go in and see what people are publishing. And your amazing work has already resulted in more than $300 million paid out since we launched UEFN and Creator Economy 2.0. ไอ้ตารางเหี้ยอะไร There's เนี่ no ยวะ secret path to success when you publish a game in Fortnite. You make a game, players play it, and you get paid. But we're not here to talk about what's already happened. Instead, let's take a look at some of the highlights of what's new in UEFN for อยากรู้ว่างานสำคัญมันหมดไปหรือยังหรือว่ายังมีต่อ You can now design top-down gameplay, side scrollers, and more. Try out the fixed-point camera, fixed-angle camera, and third-person camera devices all for yourself. And later this year, we're happy to finally announce that we're going to release the highly requested first-person camera. 2% นะโอ้ตามตารางแล้ว Unreal Engine for Fortnite อยู่ไหนวะ
And we're making more IP from Epic's portfolio widely available for use in creator-made experiences. I'm here to share that we'll be adding Fall Guys อีกสัก assets, 5 นาทีก็จบแล้วมั้ง and of course, lovely Fall Guys beans ใช่ไหมวะ to UEFN in May, so you can build your own frantic obstacle อีก courses. 5 นาทีน่าจะจบแล้วเรารู้ว่าเขาปิดฉากอะไร And also starting today, we're releasing rocket racing templates and devices for you to build your own racetracks using โอ้ย the เรา same เก็ต track ลีก designs we มัน use to ซื้อ build ก็เก็ตลีก rocket ไว้นี่ racing. ว่า So for the next stage of Fortnite, and ultimately the open metaverse that Epic is building towards, we need tools that solve for interoperability, scalability, and resilience. That is what led us to develop Verse, a powerful programming language that we released last year. กว่าไม่ออก And since we introduced Verse, we've added loads of new features: persistence, runtime ติด error ที่ Fortnite telemetry, 2 metal garbage collection. Fortnite Chapter 2 ก็มานะ We can. มันเพิ่งปนครั้งที่ On top ซี of ซั่น that, 5 this ด้วย year we're อาจ introducing จะ that อาจจะเป็นอย่าง we're อื่น building a scene graph system built right on top of the Verse language. It's an entity and component framework that enables you to dynamically manipulate objects in your game. The system is designed to be simple, easy to learn, and eventually powerful enough to build AAA game content. ผมไม่เอากูจะ And ทำเกม an ใน important point about Unreal the Engine scene โดยตรง graph ดี is กว่า that while it's coming first to UEFN, it will eventually become the foundation for all content built in the Unreal Engine. We're starting with an experimental version launching in the next couple of months, with the goal of Scene Graph being available to all creators in UEFN by the end of this summer. If you want to learn more, we have a Scene Graph talk tomorrow at 4 p.m. over at NEE. น่าสกิป So next, this year we're also going to be enabling physically simulated characters in UEFN. อ๋อตอนแรกมันไม่มีฟิสิกส์อะ And creative, and the ability to dynamically simulate any static mesh. So this is basically the Lego Fortnite physics and destruction system that we worked really hard on, and now being released broadly for all creators. We're super excited about the potential of true networked physics sandbox gameplay to enable creators to make ตอนแรก interactive มันไม่มี and ฟิสิก immersive ส์เลยอะ games that were previously not possible in Fortnite. So beyond the technical capabilities of the tools, just as important as making your game is finding your game. We saw new islands published in Fortnite go from 50 islands a day to well over 500 brand new experiences published every single day in Fortnite. So in discoverability is a key focus of ours. The goal is to give every island a chance to find an audience. มีอะไรอีก We've ไหม already done a lot จะ over ปิ the ด last ฉาก year เล to ย improve Discover, and now we're going to be adding features and functionality specifically to the creator pages, including ability to follow creators, link out to social media platforms, and make it much easier for you to build your own distinct creator community. So we're talking a lot about what's coming to UM in 2024. There's a much deeper roadmap talk tomorrow that I encourage you to go and see in Moscone. But let's talk a bit about what are we doing next for our first-party development here at Epic. So we've always used our own games to push the engine forward, make sure it's battle-tested for creators. And it's time for Fortnite development to move over to UEFN and Verse. By the end of 2025, we are going to ship our first season of Fortnite Battle Royale developed in UEFN. So by moving our primary development to UEFN and Verse, our aim is to accelerate feature development and ultimately result in a much more robust toolset for all developers faster. This is us going forward. Coming for creators. เปลี่ยนมีอะไรปิดฉากไหม Everyone. Visual Effects Supervisor. Thank you, Sax. You mentioned the evolution of UEFN, and now we'd like to share a project that we've been using to drive that progress. Hey, Michael. Hi, everybody. Here we are running live in UEFN. เท่ายังเป็นใน Fortnite อยู่ล่ะ We're surrounded by just a handful of the prefab buildings and props you can find in the content. หลังจากนี้ไม่น่ามีอะไรนะที่เป็นแค่ Fortnite อย่างเดียววะเนี่ย Can't find the exact theme จะได้ or the art ปิด style ไลฟ์ you're ไปนอน after. ละ You're เที่ย gonna ง need to คืนละ customize. For example, what if you wanted to make a game set on a classic 1970s style sci-fi spaceship? Let's step into this. แต่คนดูเยอะขึ้นนะเนี่ยจะมีอะไรอีกไหม What about the dev stuff? Yes. Welcome to the Talisman, a deep space cargo vessel. ไอ้กำลังนึกว่าเฮียเดเวอร์2ไอ้เหี้ย How unique your world can look คิดถึง when you คุณบ่อย create high quality custom มัน assets จะไปเลยเนี่ย and bring them into your มัน UEFN. ถ้ามันไม่โชว์อะไร Hey, Michael. Yeah. Can we get Bright Bomber back? We still need a player. อันนี้คืองานเกมเดฟอะทำไมมันมาโชว์ Fortnite อย่างเดียวอะก็เข้าใจเลยว่ามันเป็น development ใน Fortnite แต่แบบว่า And now we can start to What about actual Unreal Engine เนี่ย Straight away, we're switching off the Fortnite HUD with the HUD controller device คือภาพมันสวยเกินตัวละครมันสไตล์ไลท์มากเลยนะ so we can show you more of our environment. As Sax mentioned earlier, cameras are also one of the things that can be customized in UEFN. โอ้เน็ตกูไม่ไหว For ด้วย example, with the new Orbit camera device, we can push way in, past the player entirely.
Let's use this camera to explore the crew quarters. โอ้ยภาพสวยกว่า Starfield อีกแล้วเนี่ย All right, this view allows. ไม่น่าจะมีแค่ Fortnite แล้วมั้งเช็ดไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งไปนอนกันดีกว่าไหมไอของเด็ดๆมันน่าโชว์ตอนครึ่งแรกไว้แล้วแหละไปดึกแล้วไปนอนกันดีกว่าเที่ยงคืนครึ่งแล้ว ไปเจอกันแชทเดี๋ยวค่อยมาผมมาดูย้อนหลังก็ได้ถ้ามันมีแล้วจากFortniteนะเพราะว่าตามตารางมันจะมีโชว์ฟีเจอร์หลังจากเนี้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรมันว้าวอะไรกันวะมันว้าวอะไรกันวะอะไรวะมันว้าวอะไรกันอย่างเห็น Michael's jumped us back into the editor so we can get a look at our captain behind the scenes. อ๋อใช้มิเตอร์เห็นแว่นเหรอ Carefully optimized for both quality and efficiency. น่าไม่ยังเป็นFortniteอยู่ไปเจอกันแชทไปเจอกันไปนอนดีกว่าดึกแล้วบ๊ายบายเจอกัน